Sakantikon rimchaksomo angni gitalgipa video-na. Da·ode ian chinga mijalo bangsi a·pal napange da·ode re·angnok, da·ode bisongona re·baa, bisongonasa ian apsan aimo hai. Happy New Year. Hai. Happy New Year. Bisongni nokona re·baa, Daina Dubio. Ode ian mande songipa. कैसा लगा मेरा मज़ाक? Chinga da·ode Prem, aro Nan Badun Chatri, ian bisong bai, aro iba Joseph saksa dongkuenga, iba da·o re·baenga, iaba Alagrini. Re·baenga, hai, bian da·ode idil am·enga, bachiba re·chengna am·engana. Da·ode ian, chingni ride-de suru, bike bolbri, mande sakbonga. Da·ode chingade, rinonde re·gnok. Ha, ong·a jokkonba. So guys, हम लोग का जर्नी यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। आगे में प्रेम और हम उसके पीछे, हम अभी लास्ट में है। थोड़ा bike start loose loose हो रहा है। हाँ, अभी ठीक हो गया। हम लोग का राइड अभी यहाँ से शुरू हो रहा है। मेरे आगे में अभी वो Joseph R15 V3 में और दाने वो भी उसका V3 में और प्रेम वो उसका ड्यूक 125 में, हम लास्ट चल रहा है। हाँ, कल हम बंसी अपाल आया था, लेकिन उधर जा नहीं पाया क्योंकि इतना सारा ट्रैफिक था, बहुत गाड़ी था, जाम हो गया, इसलिए हम वहाँ नहीं गया। Re·angna riska riskachim indiba late ong·baiaha walen. So क्या करे? अगले नेक्स्ट ईयर में देखेगा, जाके देखेगा। अभी तो नहीं मिला, कल तो पूरा ट्रैफिक जाम था और पूरा आदमी ही आदमी था। Dikime ripengrang, da·o ian chinga Bangsi a·pal re·gipa rama sokengamo. Daina Dubi, jeko agana Daina Dubi bajar. Ianoni na·song mijalo re·batoka ong·ode, inoni jakra, jakasi napangna nangamo. Indiba uchi Dudnai rama chipakna re·baa ong·ode, ian jakra napangna nangamo. Da·o mesokatenga nanga, bagita napangna nanga. Ian Daina Dubi bajar. Ramade ia side gita napangna nangamo, ia side gita napangna nanga gita chanchinga, ia gita nawe. Da·ode ian Daina Dubi bajar batengaha, ian gimikan ka·sini saltokaenga. Ada an·tangde ka·sini salnade aratade aratamo indiba maiken. Da·o anga 36, 37 daka maibao salenga. Wow. Very dangerous. Neng·boken nangade dike salode. Sokninge nikjawa an·tangkonmo. Aro da·o chinga kam nanganigimin on·tisa Doranggri side chipak re·na chanchikuengamo. Asolde ua Joseph bia maigipa kam dongana. Re·chengnagen, uni ja·mansa nokchi jol jol re·genmo. Da·ode, ian chinga Damra bajaro neng·takengamo. Premde re·angsoaha Duke 125 salgipade, da·ode chinga ian sakgittam. Maiko bostu ra·engako nianikomo, ra·eming. Da·ode, joljol, ride continue ka·gnokmo. Maiba gita Mendi Resu gita re·na chanchichim ugitara rama namjakon nenga. Baitaba kilometer-rangni gitademo uni gimin da·ode chingade ian maibako re·skagnokmo. Dudnai gita, uchi kam matchoteming. Namiakonba. Aleng, angni mikkango ian. Ja songbiang sa bike bolbri, song apsani gimikan. Tanjap ka·tengana. Neng·a ga·suengjok. Dalan skul bang·jok ong·dakpile mainenming ma·sijajok. Ong·dakpile skul bang·jok, skul bi·sarang dalan. Oh, bag jinman ga·suengjok pile, bostu bang·e ra·ba man·akon asole bang·ade bang·jachim, anga knee guard-rangkode ganjahamo da·ode. Mainaba ka·sinsin re·enga indiba gannade nangade nangaiamo, safety de, safety first. Da·ode ian anga maiba songna am·engaha. Mai songchimba ma·sijajok da·o, notice board banoba donga ong·ode anatna man·genmo. Skul dakjokahamo, Assamode dal·e kuliaengno. Mainanoba Assamde Assamo ma·siaibojok. Ian dal·e mamung right tight dongja. Going to the home dakgipasamo. कोई right tight नहीं, अभी तो हम लोग घर जाएगा। तेरा घर जाएगा इसमें, bako gisik ka·ataijokmo. Scooty-rangba, bike-rangba second hand showroom bang·jok ong·dakpile nangma ong·odemo. Aro nambata dike dakarangniko ra·na man·odemo. Mainanoba bisong NOC gimikko on·na jokna. Aro na biming transfer ka·e ra·jolnanoba man·aiamo iano. Ian ari Dudhnoi sokna·jokon chinga. Assamode man·a dipete, ia dake side maiba sange salon nambatamo, maiba ki·sangchi gari bakra pung pung salangaia. Bisongde bike salgiparangkode on·chepe ra·sangemo Assamode. Dal·en ra·ja aro bus salgiparang ga·subatamo. Oh, bus salgipa agana bijok na·song. Aro walode walo, aiao, truck mamokon dakgni. Salsepangaigen bisongde. Da·ode ian ripengrang Dudhnoi maiba gita napna am·engamo. Bajar gita. Dudhnoide uchi ong·aijok, Dudhnoide indiba ia gita re·sotaijokmo. Oh, showroom, showroom. Re·baengjokma bisongara? Re·baengjok, bisongko senga. Asolde chinga ua gita rong·chisa hulus jam ong·beana, napaijokma gitamo. Sabarang nikkuja ong·ode Dudhnoi sokna skang ge·sa maiba dongamo. Rama shortcut. Ia gita napaibo best. Traffic jam dongja, maming dongja. Uchi maiba Guwahati ramao najokgenmo ia. Dudhnoi bajaran diba Guwahati man·a. Ian da·ode chinga Dudhnoi maiba sokahamo. Dudhnoi bajar soktaijok, ia gita shortcut gita re·bajokona. Bewal dal·ade dal·amo. Dudhnoi bajarba uchi maiba. Hara tinga dal·de ride ka·nan, ong·katnan salanmo asole ka·sinsin salenga. Diakda ratangade. Deba nangana batamo ka·si salanda 30 40 dakadamo sale roenga.